Kainini munai boro thangmani ba. Ani munai bo bairo thangmani kam khaina hinoi tabukhai bo Bengaluru kam khaina hinoi thangmani kam khayoi tongmani o jagani hoite chelabai kaijaglaioi bo Tamil Nadu o kam khaina thango re company ni agito jogajog tongmani o bosor poila 15 tarik o bobai kokslaika mobile bai rang bokathoka hangkai tabukhai uko sombani hoite te phone khaimani bini mobile bai jogajog kuroi kok bo bobai saimalia hangkai bojungno phone khayoi sarmani nung sabbai kaijakha bairo thangoi hangkai bosao kaijakha hangkai boroni hungkha chela hangkai Jharkhand ni hino Jharkhand ni chela hini sao jungto mobile o bo photo bujagoi se rohmani eklogi chela ni bai bini photo o jaga se bini chela no nukjago yang to bo bairo tongo jungkai saimalia bo photo rohoroise jung saimano je bo kaijago hino tabukhai bono malia phun bo khaiya jogajog maya tabukhai jung kiritongkha bahai bo kuroi bono kicha jungno help khaigade bo jaga tongo bo jaga kuroi saimalia jung khai kirijago bono je jaga tongphano bono kicha rutugoi jungno sahardi chini kuyano bo je kam khai thangmani nogni hoite bo kam khai nogo phaitu asung no ani kok hambai Bini bumung tamo ni munai. bini mungkhai Shakuntala Munda Nok khai bo jaga. nok khai Borobagai unko post office khai Basaibari thana khai Khowai Kai nung tam kalai bini. bini bai se kalayo ang Bo khai ani ma Shakuntala ni bini maklai. Shakuntala bini ma angkai Shakuntala ni bini bai misindari thanao thangoi darabai baba thangoi misindari khaika angkai misindari khaimani mobile khai o Chennai o kumajago borok manmani o borok no o Chennai ni thanao jomari kha Mobile manmani. Nga mobile samni tongma ba. ani Shakuntala kuyani tongmani angkai bini number no phone khayo saharo jungno mobile kumajago hino apuru khai jung saimanta mobile kumajago borok bo malia angkai mobile to kumajago angkai borok khai biang thakaba mobile to mangkha borok khai malia abono sata mobile khai tam khainani borok se jung kam nango borok se rutugade jungni kicha Kai dawa mobile mama ni khabo Chennai o thana o jama rijak. Apti din chawro ni thana. Khoi ni thana ro. Atin chawo.